Donghnak zan tiang caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasabik ah mithiang thangṭhat si ko seh. Tlangthiang rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih in pek ko hna seh. Donghnak zan si caah lawmhnak bia tawi tein van langhter ta ka duh i ka hin HBC zumtu dawtmi vialte hna he zarhkhat chung thawngṭha hrawmṭi khawhnak caanṭha ka hmuh cah kai lawm ti kha pakhatnak van langhter ta ka duhmi si. Ti le rawl siseh, neihchiah chawva in siseh, kan cungah dawtnak a langhtertu nan dihlak cungah kai lawm i Bawipa tu nih nan liam heumi vialte in cham ko hna selaw. Ka tuah bal lonak, ka luh bal lonak chan ah crusade ka tuah i thawngṭha ka chim tikah ka nunnak ah a rai kai lawmh ngaimi cu kan hnulei in thlacam a kan bawmtu an karh tiah ka ruah i minung hi i theih peng um lo i i philh peng zong um lo i HBC kan theih hna caan paoh ah thlacam kan bawmh ve hna lai i nan van ka theih caan paoh ah thlacam van ka bawm te ti kha van chim ta ka duhmi si. Le biacah tawite chim lai i ka biacah dingmi hi a biapi ngaimi si le nan philh la lo. Mi tampi nih pakhat theih a fawi te nan hmai kan dir caah pakhat nih mi tampi theih a fawi lo caah tutan ah muihmai kan theihmi hna zong ruahlopi ah Kalaymyo hna ah maw Rengkun hna ah maw hmun dang ah i ton khawh a si. Kan i ton tik i keimah nih ka van in theih hmasa hna lo i kan chawnh hmasa hna lo sual si le ai uah tuk ti siang lo tein nanmah nih nan ka chawnh hmasa lai. Kalaymyo nan rat i Kalaymyo khuachung hrawng i kan kan i hmuh i ka van in chawnh manh hna lo ka van theih deuh hna lo si le nan ka chawnh hmasa lai. Saza peng na ka thei lo maw? HBC Ronald pa kha ka si ti lai. Kan kun a kan thlaih lai. Kha pin kha nan chim ti la lo. Pa timi cu teih kha he nungmi kan si. Lamkam ah patlingpi bia i ruah i sau tuk dir kha teih kha chia. Nu rian che ka bantuk ha. Nu le pa he kan i dang cu. Hakha ah kan rak um bal hi kum thum ka um ka ti kha. Kan van phak ka ah ihphah he zei he kan za le ihphah tom bak su kai put kan nu nih nau ai puak thilrit em em a cawi lam kan van phiat bak ah hawi nu nih siang siang rak dir ta ti a biapi tuk rua kan ti le kan dir le a hong le pangpar cin a ka pek mi kha a thi a biapit ve lo ning an ṭam belte kha cu a nung at kan thil dit put he cun ka hngah ko a zei hua ka chim ti lo mah cu man kan chim tim ka ti le aw ti le ah ai kaih lo tuk kal ka ti le kan nu nih nang cheu hi cu a ti le nang cheu lah cheu lo hlah chini zoh thiam hau ka ti le nu cu lam ka ba khan a zei an va chim paoh khan nu an si le kan ni cu pa kan si caah Ronald pa kha pei ka si cu ti kut tlai vial kha a za kha pi nih biaruah nan ka duh ahcun a nai cem dawr ah nan ka luhpi la dawr ah kan ṭhu lai ei ding kan cah lai serem tein kan ṭhut hnu ah khan bia kan i hal la sia bik hna kha siang kai maw ti bantuk sia van hna kha te zei dah ti na hal nan thin pang la o a lei ka thei ve hika kan um lio in kan dawtmi vialte ka philh lo kan eimi vialte kha ka sin la keimah ṭawan si Kalimi cu ke area si keimah ṭawan si ka sin lai ka phai ka phaisa bawm ka chuah lai ka van pek tim ah khan nan siarem la lo nan zia hi ka theih cu nan siarem bak lo lo nan siarem la lo le saza peng pe hlah keimah nih ka pek la nan ti la ka duh ve la lo pasal pe hlah HBC ka rat lio ah ka dang cang aza keimah nemi si ka ti lai pek ka van ti ba khan ka vel hle zong si kho men ba saza peng pe hlah aw na pek ahcun ka thin hang la hi nan ti la le a ho thin han ter man ka duh lo le na thin han nak ding cha cun pe ko ka ti la le na pek la khati te kha bia kan cah mi hna cu si. A biapi ka ti kho. Tuzan donghnak zan si tutan ah kan crusade ah Rom cakuat kan cawng i dal riatnak donghnak bik 31 in 39 tiang kha kan caan zoh chin chim khawh kan zuam lai i a donghnak zan a si caah keimah ka lungchuak paoh ka hei chim ko la le har si le lai tuanbia hna kan chimh hna la le cuticun thazaang kan i pe pah lai i tuzan cu kan caan dih ko lai. Rom dal riat caang 20 le caang riatnak in ka rel lai. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih ai tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a si nakhnga caah a si. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih khan a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna. Cun amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh ve hna. Hi thil vialte hi kan lung chungah i chia in zeitindah kan ti lai? Pathian kanmah lei a ṭan ahcun aho nih dah kan doh khawh lai? A fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak caah pei a pek kha. A fapa kha a kan pek thil dang vialte zong he a lak in a kan pe hnga lo maw? Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah annih cu aho tal nih sual an puh kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw hna hnga lo. Zeicahtiah an caah a thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cu nak hmanh cun thihnak in thawhter a si i Pa orhlei kam ah um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah cu pei a si cu. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun an kan ṭhen khawh lai? Tutan kan crusade tlang kan kawmnak ah cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun an kan ṭhen khawh ti lai? Ti ka si lai. Rom dal riat caang 20 le caang riat te hi a lar ngaimi Baibal cacang si. Kan thiam ngaimi Baibal cacang si. Amah belte cu kan van ruah ṭhan ding ka duhmi te cu Baibal ca kan rel tikah tutan ah ka chim lengmang mi te cu biafang a biapi ti hi voi tam ial ka nolh i Pathian nih hin a ti am amah a dawmi hna caah le amah nih tinhmi nei tein a kawhmi hna caah cun an tonmi thil kip hi a ṭhalei ah a merpiak hna. Hi Baibal cacang hi mizapi ca si lo hi. Mithi inn zongah va rel tuk ding zong si lem lo. Pathian nih hin a ti. Amah a dawmi hna caah a ti mu pakhatnak. Pathian nih hin amah Pathian a dawmi hna caah le pahnihnak Pathian nih amah tinhning tein a kawhmi hna caah cun an tonmi thil kip hi Pathian nih tinhmi nei tein a kawh hna caah cu Pathian pale ning tinh nei nei tein a kawhmi hna caah cun an tonmi thil kip hi a ṭhalei ah a merpiak zungzal hna. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian nih vulei khamtu Messiah hi Judah hrinsor in chuahter dingin a timh. Cucu Abraham sinah bia a rak kam i bia a kamh ning bantuk tein na tefa hna cu kum 400 sal an tang lai i kum 400 an tlin tikah kan khamh te hna lai tiah bia a kamh caah cu Pathian tinhmi cu tlam a tlin khawh nakhnga ding caah Joseph a kawh. Cu Joseph cu Pathian nih Amah tinhning tein a kawhmi a si caah a ule nih Izipt ram i an zuar zong kha Pathian pale ning tlinnak ding ca a si caah sal i an zuar zong kha Pathian nih a ṭhalei in a mer ṭhiamṭhiammi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Tuchun ah Daniel kong tlawmpal te ka chim. Daniel chiandeih khur chung i an thlak kha Daniel Pathian hi chiandeih cungah nawl neitu le zeizong vialte cungah nawl neitu a si ti kha Pathian nih miphun dang hngalhter a duh hna caah tinhmi nei tein Daniel cu chiandeih khur chungah an paih i cu an paihmi zong cu amah a dawtu a si pinah Pathian nih amah tinhning tein a kawhmi a si caah a ṭhalei ah a merpiak ṭhiamṭhiam. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian hi amah a daw vemi hna caah le amah nih tinhmi nei te a kawh vemi hna caah cun kan Pathian hi ai palh bal lo. Ka nolh lai, kan Pathian hi ai palh balmi Pathian si lo. Minung cu aho kan si hmanh ah kan i deuh dih lai. Ka chim cang, keimah zong zarkhat nan pulpit cungah caan ka hmang i thawngṭha bia kan chimh hna i thlarau mi ngai ah nan ka ruah lai i kan inn taktak ah khua hong sa u law thla hnih hrawng nan um ahcun ka ruah ning a si lo nan ti men lai. Ka fale ka chawnhbiak hna ning maw? Ka nupi ka chawnhbiak ning maw? Nifatin te caan ka hman ning maw? Nan ruah ning ka si lo kho men, minung ka si caah. A kan deuh bak lo tu ding cu kan Pathian si. Hallelujah. Cucaah cun Paul nih zei a ti? Cu Pathian tinning tein amah nih amah a daw vemi hna caah le amah nih tinhmi nei tein a kawhmi hna caah cun an tonmi thil kip cu a ṭhalei in a merpiak caah Israel mi hi Pathian nih tinhmi nei tein a rak kawh hna i a rak thim hna. Zeidah a tinhpiak hna ti ahcun anmah chung chuak in vulei Messiah khamhtu hrin ding kha a tinhpiak hna caah sal an rak tanmi siseh, an tonmi thil kip kha a ṭhalei ah a merpiak hna lawng si loin nihin ni tiang nangmah le keimah ca hmanh ah kan i zohchunh dingmi cawnpiaktu si ti. Le Jesuh Khrih an hrinsor dih bakin vailamtahnak ah Jesuh a thih hnu ah cun thim hlei khun um ti lo i cuarpar tan um ti lo i tan lo a um ti lo i vailamtahnak ah mi vialte kan thihnak dingah Jesuh a thi. Cu a thihnak ah cun mi vialte kan thihnak a kan pompiak i Adam sual hrin kan sinak vialte thlan ah a phum i Pa lungthin i kan sual cia vialte horha bangin a ranter cang ti kha kan theih i kan zumh i kan cohlan bakin Israel mi cu Pathian thimmi kawhmi an si. Hmelchunhnak ah lenglei cuarpar tannak na hmelchunh hna. Lenglei cuarpar tan hmelchunhnak cu vailam ah a dih i a zummi paoh kha lenglei hmelchunhnak pakhat hmanh pe ti loin a thiang thlarau a kan pek i cu thlarau a neimi paoh cu Pathian thimmi an si. A fapa Jesuh Khrih caah a nupi si dingin ham ciami mo kan si. Tuchun ah tlawmpal ka chimmi ka lan lai. Cucu Khrihfabu hi nu in a tahchunh caah zumtu vialte hi nu na kan tahchunh caah tuchun ah ka chim i nu hna kan nan sunlawi cem ni cu va nan ngeih ni si ee tiah tuchun ah ka chim cang. Cucu Paul nih Rom dal riat cang 18 ah khan atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh tlak ah ka ruat hrim hrim lo. Zei ruangah dah Paul nih hin van sunlawinak khi fiang tuk in a theih tiah cun a thih hlan bak ah van dot thum ah an cawi. Sun cawnnak ah ka chim. Vancung khua hi zeitluk in dah a nom i zeitluk in dah a sunlawi ti hi Paul le Biathlam a ṭialtu Johan lawng lawng nih an rak hmuh chungmi si. Zei ruangah dah mah cucu Paul cu cu tluk cun Pathian nih a hmuhter tiah cun van sunparnak a hmuh hmasa lo ahcun vulei ah Jesuh Khrih caah har a tuar khawh lai lo caah lung i an cheh te tik zongah thawngṭha ruang i thong a tlak te tik zongah van sunparnak a hmuhmi nih hin zeitik hmanh ah a lung donghter hlah seh ti a hmuhtermi si. Unau, na Khrihfa sinak ka Khrihfa sinak ah hin hmuhmi taktak na nei maw? Fianmi taktak na nei maw? Lawmhnak taktak an petu um maw? Hnangamnak taktak an petu a um lo ahcun kan Khrihfa sinak hi a lak si. Lai tuan biang chim hna lai ka ti kha. Lai tuanbia pakhat te ka theihmi ah hin Lian Do te unau kong ka theih le cucu Mizo holh in ka relmi si. Lian Do te unau hi an sifak tuk an ti. Ngakṭah an si caah an khua nih hin an nek tuk hna i tlangzam sa an phawt hna hmanh ah khin an i zamh hmanh ah khin a sa ṭhatnak an pe duh hna lo i an nek tuk hna caah thinghawng bak khi sathi an neh i cucu an unau tein an pek hna ti si. An unau tein cu thinghawng te cu an chuan i a hmin cang hnga maw tiah fathul in an sawh lengmang i hmin ti um lo ti si. An hnabei a dong tuk i an van suah cu sa si loin thinghawng si ti si. An ngaihchia tuk i ngakṭah an hei kan nehsawh ning hi caw tiah an unau tein an ṭap tawn ti. Voikhat cu khan kan hnok lai an ti i an dihlak in khuapi tein an kal i tiva hor kha limpi a rak i khang i an zaw i thingluang a si rua ti an zaw i an khua mifim le mi ṭha ṭha nih an hngal lo i an zawh ko lio ah khan a naupa hi Mizo in ṭialmi cu a tuai sial ti a ti. A naupa hi mi chupchap deuh mi hrut deuh ah an ruahmi si. Mah cu nih cun rul a lu a tanglei i a hei chiahmi a keng i an zawh tikah khan a mit a ṭheh lio te kha a hmuh ti. An chuak bak le ka u tunai thingluang kan zawhmi nih khan a mit a ṭheh cu ti ti. A u ni len do nih hrut tuk hlah. Thingluang nih a mit a ṭheh bal lo. An kan theih la. A ṭheh ko na hmu lo le si ko. Fiang tein ka hmuh ko mu cu a ṭheh ko mu cu ti a ṭheh lio hme ka hmuh cu. An ceih lio bak an theih na le kha nan unau kha zei biathli nan chim ṭhan. Lian Do nih cun aw theithiam ko u ka nau cu hrut a hrut nan theih ko cu te tunai thingluang kan zawhmi nih khan a mit a ṭheh ti ko hme cu a ṭhep maw a upa nih ṭhep hlah ti ṭhep hlah ti ti le ah a ṭheh ko hme cu ka hmuh ko hme cu ti ti mifim nih hmuh khawh lomi hi mihrut nih an hmuh ahcun fiang tuk khin an hmuh fian ve cang ahcun mihrut zong hi thla awk an ṭha lo re. Pathian dawtnak hi a degree in tah si lo. Van sunparnak zong hi Bible degree thiam thiam nih an hmuh khawh lo lio ah hin cacawng ve lomi nuhmei nu sin zongah ai phuang tu kan Pathian si. An hmuh ve cang ahcun a fiang cu. Kan zoh lai i a mit a ṭheh lo ahcun na cei lai hi an ti. A ṭih lo hi. Va zoh u, an zoh bak le lim a chin theih ko. An thah bak i a san can an can i vulei phung ah cun a hmutu an si caah a sa ṭhatnak cem pek phung si. Kan ngakchia lio ah vabu kan rak kawl tawn le vabu kan kawl le vabu kai mu a hmu hmasa cem paoh kha a ngan cem pek. Kai ham a ti man tu nih a changtu. Kha bylaw te kha a ṭha taktak. Chin ek upari chung ah an rak khum hnga thei hlah. Vabu kan kawl i a hmu tu bak kha a va fa kha a ngan cem. Lian Do te unau nih hmuhmi si. A sa ṭhatnak cem kha an co phung si. Asinain a san can ciammam le a sa ṭhatnak pakhat hmanh an pe duh hna lo le a ek umnak bak a pawppi an pek hna. Lian Do a fim tuk le a ngaihchia le ṭap. Aw kanmah hmuhmi te si ko mu an hei kan nek ve ning hi. Voikhat ei tal te zong a sa zong pek ve lo. A ek umnak a pawppi rumro mi pek cu aw a ti le a naupa cu hrut ko a can tawk ah hin ai lawm i sapoppi cu ai pom le ṭah bek tuk hlah ra kho a mi ṭheh ka ti le vial ah na hei zum lo le an kan pek lo silo an kan pek ve ko te hi kan can tawk um ko ti hmuhmi dawh nei cu a upa nih na pommi ah khan zei hmanh um lo ti a chungah a ek lawng te si kha a ti le ka duh tukmi cu ka u na thei lo a chungah zei te dek a onh thawng ka theih ti theimi na nei ve maw hmumi hi te na nei maw mifim nih an hmuh bak lo le an theih bak lomi kha Ka u, zeite na ka aw ne? Ek aw a si lo, dar awn phun si ti. Ra ko! Ka duh tukmi cu kha nan nih unau kha nan sa kha ka khan can hlau aw a nam tuk lai an ti. Va sum ah an ṭhawl an ṭhawl hna i kan can cang lai maw? Can rih hlau a nam tuk lai. Va sum ah kal rih u. An ṭhawl kan can cang lai maw? A ho aw hmanh thang ti lo. An van sah taktak cu darkhuang le ṭhi lawng te limpi nih rak le mi duh lonak ah thluachuah an hmuh. Hawi duh hi thlarau mi nih duh tuk phun si lo. Jesuh nih zeiti Farasi hna bantukin maw sinak le ṭhutden sang kha i cuh lai u ci aw. Thlarau mi hna caah cun mi nih an duh lonak hmun hmanh ah khin thluachuah a chiah ti. Hallelujah! A thim ciami hna cu a thleidan hna. A thim ciami hna cu a thleidan hna. Pathian nih Fapa Jesuh na kan thim i a kan thleidan ti hi hngal law vulei ah na nun hi i thleidang. An van sa ciammam cu mi duh lonak chungin sapoppi in darkhuang he ṭhihrual he tor le cheng an hmuh. Cucu Paul nih fiang tuk in a hmuh ve caah atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei kan hmuh te laimi sunparnak he cun tahchunh tlak ah ka ruat lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Cu hmuhmi hna na neih lo sual ahcun aw vulei hi li a leng cu vulei hi ngaih a chia cu Sihmanhsehlaw cute cu ṭha tein thlarau mit in hmailei sunparnak a hmu fiangmi hna caah cun vulei an nun lio ah hin van nun an tep. Hallelujah! An rum caah a si lo. An sipuai a tluan tuk ca zongah a si lo. Van lei an sunparnak ding hi an fiang. 2009 khan Falam FEBC biakinn pi ah khin crusade kan rak tuah i atu i revival hla ti kan sakmi pawl hi kan Khrihfa upa nih an rem lo tuk i Falam ah khan kan zaten kan dir lai kan sa lai ti le kan tui tuk le mino nan kan hruai le kan sa le voi nga voi ruk voi sarih voi riat cu kan nolh. Khrihfa upa pakhat nih hin a sim tuk. A thaizing a lakphak kan ding le saza peng ti le hawi ka ti le zahan zan i hla nan sakmi kha tluk nan nolhmi kha a phuahtu nih hin teh khaza za nolh ding khan maw a rak phuah? Aw a phuahtu nih khaza za nolh ding nolh lo ding cu ka thei lo le kan tui tuk le ka kan nolh lengmang ko me kha ka ti le ka thiam ve ṭung lo a ka neng tuk le kan zaten kan dir la an ti ṭung le Khrihfa upa dir lo cu tiah ka dir le a sak le ka thiam lo a ka sim tuk le a lam mi tal hi zoh hna ning ka ti le pakhat te tein ka zoh hna le Falam ah inn nei mi zong an um lo ti mi inn tang hlang te te an lam le an lampi mi ka thei lo ti a bia fak bak zahan zan i kai lawm tuk ti a za zo i a lam mi pawl khat i Falam ah inn zong nei lo mi mi inn tang hlang te te pei a lam ko kha ti mah le pa le khuk ṭhipi simi van leh cu ka ti le ka pa an lam timi kha na hmu theng lai lo mah nih neih ve lo ahcun hmuh har ngai le mu ka ti a nemnak tein ka leh le na hmu theng lai lo mah hna nih neih ve lo ahcun hmuh khawh si lo ka ti le ah sia peng na bia cu ka van in el la vanlawng zong ka nei lo le ka hmuh ko me cu ti Ka pa, Falam ah inn nei lo te te an lam na timi kha inn an lampi lo te ka ti. Mi kawm tang te an hlan bu khin pei van an sunparnak cu an hngalh le cu te cu an lampi cu hallelujah a fimmi paoh pek zong si lo a thiammi paoh pek zong si lo mi chambau ka si ti ai hngalmi paoh he pek ko hna Pathian min thangṭhat siseh. Cu te cu mi nih lawmhnak hin an khah tikah philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo. A sung cia chuakmi thawng in ngaihthiamnak ka hmuh cang. Ti te khi an i fiang le. Cu te cu an lampi an zawt bu te hin Pathian sinah lawmhnak bia an chim. Tahan Ṭawngphila Asia crusade ka tuah le ka tlun inn pa hi ka hawipa i a pa hi ai lawm kho peng le thinhan ti zong a nei lo ai lawm peng le hallelujah hi ti peng le keimah ei ding ah hai kan lawh piak la a ti le hai kung cungah a kai le hai kung cung bak in rua lo piah put tup ti a hung tla le tari lit tari lit ko kan van zuat naw le kan van thin kan van thin le a lung hong fim le hai kung cung in maw ka tlak ti le aw ti le hika vawlei ah hin ka tla ti ti le aw ti le hallelujah bawipa kai lawm ti a fapa nih ka pa hi awm ang lo tuk a hai kung cung tlak zong hi hallelujah ti a caan si lo ti Ka fa ṭha tein ruat. Vulei i ka tlak ca in dawh hallelujah ka ti cu. Vulei hi rak um hlah seh law ka va tla thluahmah. Hell ram tiang a phan kho pei ka si cu. Pathian nih vulei ro a ka tlakter ca pai kai lawm cu ti. Ti hram si lo an nun hi ai lawm ve hrim. Zei ruangah hmuhmi cu dawn nei cu. Mah cu bak cun Lian Do te unau nih mi duh lonak hmun bakin thluachuah tam tuk an co. An thluachuah kha an thuh. An thuh le an ram siangpahrang pa nih Kan rammi nih mirum le sifak hi zeitindah an thleidan hna ti hngalh duh ah puai a tuah ti si. Puai a tuah i cerhmun ah khual an rak tlung i siangpahrang pa kha thahau hna in ai de ai tuk ai tuk i thahau hna in miphar bantuk ai can te hnipuan chia em em ai thuam i za la van i bei i cer hmun ah cun a ṭhu ve ko ti siangpahrang a si a ho man in thei lo le leng lei in zoh hna ko mikhual ṭha ṭha an tlunter hna tarchia an ruah i tlun in an phaw lo ti Lian Do te zong cu sifak tuk hna kaw khual zong an pe ve hna lo. Zanlei muih lai ah Lian Do nih khualchia tal ka nei ve hnga maw ti a vai chok i putar pa he ni tong. Ka pu khual man a si ti le aw ti le ziah thlun in an in phaw ve lo maw ti le aw kan nih tar cu mi ca mi hna hnok kan si le thlun in an kan phaw duh lo ti ti. Kan inn ah kan tlung ca kan nih zong kan sifak tuk le khual phawt ding ah kan ruat lo le khual neih hi ka duh tuk ve le na kan tlung kho lai maw ti ti. Kan tlun hna lai. A van tlunpi bak i zanriah ei a van za i zeihmanh ei ding an nei lo i sanghra le fangvui ka awm ciar an van suah. Putar pa nih a zal a van i purh i keimah chuncaw kan ei hna lai ti ti. A van chuah bak cu changreu siangpahrang changreu an van ei bak le a naupa nih thaw ti tu ka u zia hi bantuk hin a ka pek bal lo dai keimah nih a van khai le a van lemh bak le mi hrut an timi naupa nih hi tluk changreu thawmi hi cu siangpahrang inn i a ummi hmanh nih an ei kho lai lo ti ti siangpahrang i inn um in an ei kho lo siangpahrang lawng nih eimi si ai phuang duh rih lo a si zong hme te va si phum ko hnga ti ti hang an van sual ai keimah nih kai ken ti zalrang chiapi cu na van pur i siangpahrang lawng nih a dinmi misur zu chuah an van din cu thaw tuk ko van chim man an van din ta ka duh ve ti sawsawh si ka ti kha nan hnabei sei tuk lo a van din bak le a naupa nih ka u hi tluk misur zu thawmi hi cu siangpahrang lawng lawng nih din khawh lai ti mihrut kan timi hna thil an rak theih aw siangpahrang pa i tuar ti lo le na chimmi cu hmaan ti siangpahrang ka si ka inn i rian a ṭuantu hmanh nih an din khawh lomi ka inn i rian a ṭuantu hmanh nih an ei khawh lomi dawh kan pek hna hi ti zei ruangah nanmah unau lawng lawng hi sifak mirum thleidang lo tu nan si caah kan ser hna lai kan ser hna lai ti amah nih tinhmi nei te a kawhmi hna cu a thleidan hna i a thleidanmi hna cu amah nih hin amah he a remter hna i amah he a remtermi hna cu a thluachuahnak ro le a sunparnak zong a hrawmh hna. Kan ser hna lai ti ko. Siangpahrang ka si. Nanmah lawnglawng hi mirum sifak thleidang bak lomi nan si caah sia thlaici kan pek hna lai ti. An inn chak pitar nu te a rian an ṭuan piak tawnmi pitar nu te a ra le Lian Do zei zei an ti hna hme ti le siangpahrang rak si ziar cu te ti kan ser hna lai ti le sia thlaici kan pek hna lai ti ko ti Lian Do siangpahrang pa kong cu ka theih cu sia thlaici an pek hna i na va tlaih tikah maw kikawng ṭha ṭha tlai lai ci seping irh timi papuar te pakhat te um lai kum khat ah voi khat la bang fa hring mi si cu te cu na va tlaih lai ti Lian Do nih ai fian tuk cangmi cu lenglei thil a si lo ti hngalh cang. A naupa nih a hngal la lo ti phang tuk le an unau in sia tlai ding in an kal. A naupa nih van tuk le kha kha u rak tlai. A kong ṭha tuk mi si hi ti le Lian Do nih kotka an hrin a rak them le ai ka ngan ti lang. An rai a ngan dih. Pakhat man tlai duh lo. A naupa nih thiam lo i keimah nih tlai ding lo ṭha cem ka tlaih hnga. Lian Do nih ka nau kan ca Pathian nih chiahmi um ve ko lai ti. A um lo e pakhat te lawng tang ai khi a bok khi a hme te ai dawh lo te popuar te ti. Them zong hau lo a um hun ah va tlaih khawh si ti. Lian Do nih kan ca si ko lai mah cu ti. An tlaih i kum a rauh hlan ah an karh cia. Lian Do te khua pawl nih Lian Do te sia thlahnak kha a lang hla din thawngpang an theih i an kal ngam ti lo an ti. Khika lei tlang khi a huai an ti. Zia an ti le khuachia um an ti ti. Laimi cu an ti ti hin nan buai peng. A hlat ngam mi zong um hlah. An ti khuachia um an ti ti ko. An sia kar cia mam le an kal ngam lo le khuachia um an ti ti. Mi duh lonak hmun in thluachuah tam tuk hmu cang hna khaw. An inn chak nu pitar nu te nih Lian Do nupi ṭhit piak a timh cang. Nupi ṭhit a za si lo, a luan. A luan. Tlangval cazin zong ah an ṭial ti lo. Kan hawipa nih sia peng kan nih chat cu zumtu hmasa an tam tuk ti. Zumtu hmasa cu zei bantuk hlan si le ka ti le a tong lo pawl khi hme te ti. Kanmah nakin pei tuan deuh an rak zumh cu ti. Tlangval cazin hmanh an ṭial ti hna lo. Pitar nu te nih e nupi fanau cawm kho an si ve cang ti theih le Lian Do nupi kan kawl piak lai ti. Eh kan nih hna ca ho nihhmen kan duh lai ti le dai tein um keimah rian si ti. A va kal le siangpahrang pa fanu bak. Chaksang ah ṭhu i milian mingan kan si ti hmelchunhnak ah darkhuang ai to nan i meithal ai chirchan i thiam tak ko. A va kal le pitar nu te nih aje siangpahrang fanu hi zaangfah nan va zaangfak nan va si ning darkhuang cu nan vai to nen meithal cu nan vai chirchan kan khuachung biathli hmanh nan thei fawn lo nu nih theih nan duh cang cu biathli kan khuachung biathli zong nan thei lo ti Siangpahrang fanu nih ziang an theih lai lo. Hiti inn leng i thiam ka ta bu te hin pei ka miṭhi le ka milang cu khuachung ah zeidah bia thang ti cu ka thlak ko hna cu ti. Asile kha kan khua biathli na theih le theih lo kan hal lai ti le zei ti le aho te dah sifak cem Lian Do te unau zapi theih ti. Lian Do te unau zapi theih ti. Cu pei na theih lo cu ra ti. Aban bak in a hruai le limpoppi chungin an rak hmuhmi darkhuang le ṭhi vialte a zohter bak le khi vialte khi na hmu maw hmu le na pa nih nei ma nei hlah ti le aho ta ti le Lian Do ta cu ma sifak ah na ruah ti Lian Do ta si khi na duh maw ti le duh e zeitin ka neih khawh la Lian Do ta mi si cu ti le va va a ti khi vialte na duh ahcun a neitu khi va lo si ko te ti Paul nih hin ai fiang tuk Korin koi khatnak dal he khatnak ah zei ti Khrih nih Pathian nih an sian hna lo bantukin Kei zong nih kan siang hna lo. Nannih cu Jesuh Khrih nupi si dingah kaan ham cangmi hna ngaknu thiang nan si. Kan sunpar ni phan lai. Kan sunpar ni a phan lai. Cucu kai ngeih cemmi si. Paul zong nih ai ngeih cemmi si. Va a ti le khi kan khua thlang lei tlang khan a kal ngam maw ti le kal ngam hlah ti le zia ti le khuachia um an ti an ti ti hlah ra ti tlang cung bak in a zoh pi le Lian Do te sia ni dawi cia khi vialte sia khi na pa sia ke ma ai tlum la maw ti le tlum hlah ti le ho ta ti le Lian Do ta Na duh maw? Na duh maw? Ti lengmang cu kan deih khawh lai. Va. Mah cu bak cun an khua siangpahrang pa fanu lungthin ah khan zeihmanh um ti lo. Lian Do, Lian Do, Lian Do ti lo. Zumtu hmasa hna nih hin vulei sunparnak hi an duh lo si lo. An hmu lo si lo. Jesuh cu bawi a si nan ti ahcun na hngawng in in tan hna lai in ti. Chiatserhmi bang umnak nei loin an vakvai. Meheh phaw an i ei i tu phaw an i ei i tungah an ṭem chih hna i mei in an khangh hna. Jesuh cu bawi a si na ti ahcun mei in kan in khangh hna lai an ti. Ther le phang bu te hin van lei an sunparnak an theih lai. Ka bawipa cu ka hlaw lai lo ka khang ko Jesuh cu ka bawi si an ti. Hallelujah! Zeidah an hmuh an sunparnak ding ni? Paul nih hin zeitluk in dah a temtuar? Paul nih zei a ti? Thawngṭha ruangah khan ramlak i a ummi thil ṭihnung vialte hi ka ton dih ti. Rili chung i a ummi thil ṭihnung vialte hi ka ton dih. Voi khat cu khual kan tlawnnak ah kan tinbaw a rawk i nazi 24 chung ti nih a ka fenh ti. Thawngṭha ruang bang ah thir cikcin in an khih. A caan tam tuk hi thong in a hman. Thawngṭha ruang bak ah voi khat cu lung in an cheh i a thi tiah hau leng an hlonh. Nithum hnu ai hrim ṭhan i a nung. Baibal cathiam pawl nih ka chim cang taksa teminnak ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nakin Paul nih tem deuh. Kolosa dal khatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a a teminnak a tlinh lomi kha a chaptu kan si ti. Mah cu bak cun lung bak in an cheh i a thi ti an hlonh. Ngai lo, voi 30 le voi ko tuk timi kha Judah mi hna sinin voi nga ka huah i Rom mi hna sinin voi thum ka huah ti. Jesuh nakin Paul voi tam deuh an tuk. Malaysia cingdan kan hawipa nih ai mih le voi hnih an ka tuk ti. Khuaruahhar simi cu Malaysia palik nih tukmi kha cingdan kha thong kan tla le an kan tuk lai zarh hnih a duh ahhin rawl thawn kan pek ti. Ka khuaruahhar tuk le zia rawl thawn na kan pek tiah palik pa ka hal le kan in tuk lai mi cu ti. Zia tuk lai rawl thaw pek cu ka ti le a fa tuk lai caah na ci amai nih a chei lo ahcun teran a si ṭung lo i kan in tuk in a thi sual ahcun keimah a hmuh ka nei lai ti. Zarh nih pakhin rawl thaw kan pek cia i kan akian kan phoi i a hmai ah thir an zam an kan tlaihter ti. Nai ready maw? One, two, three ti an kan hal ti. Zeicahtiah rak i ready seh ti an ti. One, two, three an ti i kan van sip bak ah khin kan tawcor zawt bak ah an kan tuk i a thi ai kap ti. Ka thir thliam ai ka zun kai seh ko ti. Tho kal a ti ka tho kho lo ti. Malaysia palik tuk hmanh mah kha voi khat an tawcor i an tuk cangnak a hmape kha tlau kho ti lo. Zeitik hmanh a tlau kho lo. Cucu an van kuat hna lai i Malaysia a thli thup in kal ṭhan sehlaw an tlaih i angkian phoi bak ahcun kan tuk cangmi si ti an theih. Kai hrim i ka tho i hor lengmang in ka kal i voi khat tuk tang rih khat e ka ti le zarh nol ah kan in tuk te lai ti. Malaysia tuk mah. Mihrem vialte lakah a fak cemmi hi Rom mihrem si. Cucu Paul hi thawngṭha ruang bak ah voi 40 tuk ding sinain Rome citizen a neih caah voi khat an sawi. Rom mi hna mi hremnak ah a fak cemmi cu Teran a si ṭung lo ahcun kha tuk bak kha si. Paul nih thawngṭha ruangah voi 30 le voi ka tuk kha Judah mi hna sinin voi nga ka huah i Rom mi hna sinin voi thum ka huah ti zeitluk in dah a tem. Sihmanhsehlaw tu caan i kan temmi harnak hi cu ka hmuh te lai dingmi sunparnak he cun tahchun a tlak lo ti. Hallelujah! Zei ruangah ka sunparnak nih a phan lai ti. Ka duh tuk ee. Cucaah Paul kha Paul nih Timote kha zeitin a ca kuat a thih lai te ah Rom cozah nih a bia an ceih i tuhnu ni hra a thi lai tiah an thah ding in sungbiaceih an tuah cang. A thih lai te ah thlarau a fapa Timote ca a kuat i Timote a caan a um zongah thawngṭha kha chim hna. A um lo zongah chim hna. El a herh ahcun el hna law. Sihmanhsehlaw cuti na tuah tikah cun nemnak te le thinsaunak tein dawh na tuah lai cu. Kei cu a ti ka pum bak hi biakṭheng cungah ka khin cang lai ti. A thi ding ai theih cang. Thawngṭha ruang bak ah an ka thah cang lai i ka hngawng an ka tan cang lai ti. Ka rel ah hin dawh ka ngaihchiat cu. Sihmanhsehlaw a poi lo ti. Ka nun chungah khan tlik zuamnak ah a dongh tiang khitkhet ka tli. Pathian nih a ka fialmi vialte hi ka lim ti. Zei hmanh ka nganh ta lo i ka zumhnak zong hi voi khat hmanh ka thlau sual bal lo i a dong tiang khitkhet te ka tlik cang caah ka hngawng an ka tan lai. Atu cu dinnak sui luchin lawnglawng nih a ka hngah cang. Hallelujah! Hmuhmi an nei dakaw. Dinnak sui luchin lawnglawng nih a ka hngah cang. Keimah lawng mah cucu ka co lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih rat lainak ngang ngan ngai ngai na hngakmi nih cu sui luchin cu an co ve lai. Rengkun BTA kan kai lio ah Lai lei evangelist an ra siacha khung te hna an ra i Lai holh i khermei taktak i Lai biafang i thawngṭha an chimmi kha kan Bible siang na mai ah khan Kawl holh in leh tawn si. Kawl holh chimmi Lai holh leh cu a fawi. Lai holh chimmi Kawl holh leh kha a fawi bak lo. Holh let deuh pawl he kan um i keimah nih ka leh i ka hawipa he kan i chawng ka leh tawn i kan hawipa pakhat nih sia peng na ba tuk keimah nih kan chawng lai ti na tong kho la ma ai ka ti ah song saya ka rak sin thei lo ma kawl holh cu ka tong kho la lo ti sia cha kung nih thawngtha chim ko vancung khua kan phak tikah cun hling nih a kan chun ti lai lo rawl ṭam um ti lai lo a van ti le kong kin nei ngan yo me suin ro phia chin le ma si ro bu su le ma su ro bu a van ti le nunnak sui luchin cu kan i chinh lai a thei ti lo nunnak sui luchin a tet khamau le song ma phi ba nunnak sui luchin a thei ti lo a tet khamau le song ma phi ba Fawi ve lo hi. Kan hawipa kawl na kawl pawl sin ah tindan kan pe le a fawizaang mi te khamnak te kha chim ko ka ti le ai tutan cu kan nunnak ah kum sarih harnak bak a chuak le ti. A van cawnpiak le kum sarih harnak ti ka thei ti lo. Zeitin thla kum sarih harnak khan ti hnga te maluai bu khon an Khamyaro bon a ken ma ya no maluai bu khon huit la be. Saya maluai bu khon hi ka ba len ti le lungwa lungwa maluai re khon ani. Ra le sia peng ti le hoi ti le kum sari han na kha zai ti thlan ti kha ti le beran chi ka la ti le e a va kal le a khuna maluai bu khon ani ka ma hman bu e ti tha foi ve lo a tet khamok le song ma phit ba re ti kan hoi Paul nih zei ti ka hngawng an ka tan zong a poi lo ti atu cu vulei ka tuahmi vialte laksawng lawng tang cang ti nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio usih sifahnak kan hmuhmi vialte hi Pathian nih a kan cham lai ti hi hla hna na ca i na sak i na tui lomi hi ka khuaruah hmuhmi nei lo cang ahcun sak zongah khin a bia hi a thaw hlei lo lai. Hmai ah chia chia laksawng ṭha kha rau hlan ah kan hmuh lai. Lungvar in khar an hon tikah van in chuak an lut lai. Hallelujah. Bible ca kharuah har tuk a simi pakhat kan chim lai. Genesis na kau lai i Adam le Evi an i ṭhit um nan ai thok lai. Adam cu Jesuh hmanthlak ka ti kha. A donghnak cem biathlam na kau lai i tu fano Jesuh nupi ṭhit puai na dong lai. Zei ruangah Genesis in biathlam hi a kan ṭhit te lai nak si. Hallelujah! Paul nih zei a ti? Cu vialte harnak cu tong hmanh ning law a poi lo ee. Atu cu ka hngawng an ka tan zongah zeihmanh a tang ti lo. Dinnak sui luchin law lawng nih khan a ka hngah ko cang. Cucu ai fian tuk caah nihin ni kan tuarmi harnak hi cu kan hmuh te lai dingmi van lei sunparnak he cun tahchunh tlak ka ruat lo. Vancung in muko an tum lai i a thi ciami vialte kha an tho hmasa lai ti. Kannih kan rak nun rih ahcun a thu khomi nih a thu kho lomi ai ai lai. Sual a pumi taksa hi a sual ti lomi in thlen a si tikah sual ruang i ka tuarmi ngaihchiatnak vialte ka theih lai i ka tei cang lai i mah cu bak cun hla thar ka sa lai ti. Maw thihnak na ṭhawnnak khoika dah um? Maw thlan na thil ti khawhnak khoika dah um ka ti lai i nihin ni ah u le nau a kan ṭhentu thihnak, nu le va a kan ṭhentu thihnak hi thawhṭhannak pum ka neih tikah cun ka challenge te lai. Pathian min thangṭhat siseh. Unau hawi cu an hngawng an tan hna cu. Hawi cu mei ah dawn khang hna cu. Nang zeidah na tuar ve? Khirsim ah dah rawl kan van ei le hawikom cheukhat an le an lo nih an kan lawi tak le belkheng kan rak fim thutden kan rak fim le ei Khrihfa nun cu fawi lo kan ti. Na thutden thiar cu ma belkheng ṭawl ei Khrihfa nun cu fawi lo Na kheng ṭawl kha zei ka rel lo si lo annih cu an hngawng an tan hna. Chiandeih khur bang ah an thlak hna. Sihmanhsehlaw an hmu te lai dingmi sunparnak an theih. Siangpahrang fanu nih khan Lian Do te rum kha thei tuk cang ko. A pa nih a van zoh le thiam a tah cuahmah in Lian Do le a rumnak lawng te cu tuak ko. Ka pa ti le hawi ti le ni chiar chuak thiam maw kan tah peng lai ti. A bia te ṭha ve aw. Ni chiar chuak hi thiam maw kan tah peng ko lai ti. Kan hawipa Pa Hu nupi tong lo le a nu nih Pa Hu na khuk ṭhirual nupi an ṭhit vial sang hi nupi hna ṭhi ve hme a ti le chim awk theih lo ah ka nu kan meh hi an theih lan ka vat duh lo cu. A nu le nih nupi nei an fial lio ah nungak a nei lo. Fial ding i an ruah ti lo hnu ah nungak vai hmuh ve ko. Ka nu ka ṭhit piak u tiah chim ngam ti lo le zu ai rit ai rit le hong lawi le an inn leng i uico ama te bok ko mi kha a chuih le ngau ti le cu anu nih pa hu uico ma te bok ko mi cu na chui a ti le ka nu uico ni maw i pha i pha se na ti. A theology cu sang bak ve. Uico nih ui pha cu pha seh na ti. A ti le. Anu nih zia uico nih pha seh kan ti ṭung lo. Na ti lo ah Kawl ca pha tu. Nan fale a sual lo mi nan uico hna fak tuk in chui ahcun nan lunghring seh ka ti bia si cu. Ka pa ti hin maw thiam hi kan tah peng ko lai ti le a pa nih tak hlah e. Van na za ka theih ko ti. Kha kan ram i ummi tlangval vialte kha na hna lai. Na duh cemmi pangpar ṭhi na oi lai. Nithum chung puai kan tuah lai, khuang kan cawi lai. Nan sunpar ni si lai ti. Cer hmun ah siangpahrang fanu nih vai thim lai ti seh. Ai saihchia deuhmi tlangval an zate nak chuak. Kanmah bantuk papum ra ṭha. Van zoh bak hi a sifak lo ti theihmi Kawlram ah thau a ṭhat ve nak cu mirum ah an kan ruah. Rengkun in Kalimiu ah kan tlung le ka hawi le he keimah nak a rummi lawng te. Seika hlannak hmanh ka neih lo lio ah an van ka zoh le an hnabei sei le saya ka hnga ma lan ti. Kawlram ah cu a thau pom rum an kan ruah ve cu. A hmai ah an dir a kan oih rua lai an ti. Siangpahrang fanu pangpar ṭhi he hong ṭum le an lu an rak dawh le pakha ma ui a lanhtak thluahmah. Ka mitthlam in ka suai. A pahnihnak hrawng ah khin an sam tuluk kho suai lo miphun phai an dir ve lai cu. Cheukhat nan sam cu sapher phom a lo tu. Sital takin an rak dir ve. An ka oi rua lai ti an kun pakhat hmanh oi hlah. A pathumnak ah bawngbi zal tam taktak mi pawl. Kha vialte nan bawngbi zal kha zeihmanh nan san cawk ka ti. An rak dir ve oi hlei hlah. An a beisei lo. A palinak hrawng ah bawngbi sau tang ah thlak hi an darpen cungah cawi hi bawngbi par lei zat zat ceu a lam mi pawl kali fut fet fut fet ti phun ka zoh khawh lo cem mi cu mah amah belte khan in hmai nan hong va ahcun kai lawm ngai. In hmai hnawm vialte nan hui sipin rian nan bawmh bak aan oi hna lai lo. A donghnak cem ah a dirmi pawl cu kukar hua sar hna hi ka hna i ngerh hmangmi khukar hua sar kha i ṭamhnak si lo rawl chuannak si kha cu hna ba ni rak i nger aan oih hna lai lo ning hi amak. Ka hawipa nih saza peng na chimmi pawl kha ka ngiat kan ngiat hnga le lahkhah ei pakhat man um lo ti. Lahkhah ei pakhat man um lo ti. An oih hna lai lo, an beisei lo ma kha. A zoh thluahmah i a lan ko. A ho man oi lo. Zei ruangah lian do ai tel lo. A kir bak le ka pa kan khua tlangval an tling lo ti. Kan khua tlangval an tling lo ti ko. A pa nih ziah tlangau pa ṭha tein nan chim hna lo maw an tling lo ti ṭung ti le tlangval vialte an chuak dih ko. Lian Do te unau dah ti lo. Tlangval cazin zong kan relh ti ṭung hna lo annih cu. A thim lo ding fiang ko cu te ti. An thei lo. A naupa nih khan dawhaw changreu le mitsur cu an din lio ah khan siangpahrang inn i rianṭuanmi hna hmanh nih an ei kho lai lo ti cu. Na sak dingmi thisen thangṭhatnak hla hi vanmi nih an sa kho lo. A chun a zan Pathian rian an ṭuan. Sihmanhsehlaw a mo an si kho ve lo. Thisen in a cawkmi hi a fapa mo kan si caah kan sunpar ni phan lai. Vancungmi nih an sak khawh bak ve lomi thisen thangṭhatnak hla a satu ding ka si. Kai nuam tuk e. Vulei ka si fah le fah lo ah ka buai lo. 70 80. 70 80 hmanh kan phan ti lo hi. Nai ah sia ṭial he kan i tong le kum 70 le ma kum 80 ti hlan a phuah mi kha a lar bak ka ti le saya peng kai let le tuhi pakhat ka phuah ṭhan ti. Zei na phuah ka ti le 70 80 hmanh kan phan ti lo ti hla thar ka phuah ti tu. Kan phan lo hi. Hakha zu ding pawl le bang cu 40 hlan ah dah nan kal viar. Vanmi a chun a zan in Pathian rian a ṭuan i sual voi khat hmanh a tuah ve lomi nih khin thisen thangṭhatnak hla ka sak dingmi an sa kho ve lo. Lian Do te unau dah ti lo cu ahohmanh an um lo ti le. A pa nih ah va thim lo zongah a mi tlintertu ding tal ah vau ko hna ca ti Mizo caṭialtu pa nih an chimh ve hna lo caah an unau in thlam sak ah an rak kal ti. A van au hna le a riang cem ah phaw tang an dirter ti. Siangpahrang fanu te hong ṭum le aho hmanh a zoh lo. Khoika thla lian do a dir hnga ti lo. A fu bak le lian do a van orh bak le siangpahrang pa khuaruahhar tuk le um ta rih uni ko. Ka fanu nih phunsang fale mi rumrum tampi lakah lian do theng a orhmi hi man kong kan ceih ta lai ti. Man kong kan ceih lai, an pek khawh lo ahcun puai piat seh ti. Siangpahrang phun bawi phun kan si caah darkhuang ma cu zat, ṭhirual ma cu zat a hau i limpoppi chungin an hmuhmi an ba lo, an pek. Siama cu zat a duh zai hau, Lian Do nih a pek dih. Mah cu bak cun dahawh siangpahrang pa fanu nih khan Lian Do nih a neihmi vialte kha ka ta a ti khawh ve cu. Nu pawl nan kong ka ruah hin a caan ahcun ningzah nan hngal lo ka ti cu. Inn ṭha ṭha kan sak le kan van in ṭhit hna le a thaizing bakin kan inn nan hei ti. A thir khenh pakhat zong a caw lo. Tam tuk chim ahcun ṭha lo kha vial kha si ko seh. Pakhat hmanh na ṭuan lo ah khin dahawh va na neih bak khan na vapa nih a neih cia vialte kha ka ta na ti khawh cu. Van lei sunparnak le ro vialte khi kan Bawipa Jesuh nih a kan ṭhit bak khin kan ta si lai. Hallelujah! Mah cu bak cun zeihmanh an ba ti lo. Khuang cungah an chiah hna i khuang an cawi i an sunpar ni phan ko. Siangpahrang chungkhar ah telh chih an si. Tlangzam sa an rak phawt lio i nehsawh ngai nih khan udo udo na ka thei ti maw an hei ti lai cu. An sunpar ni pei si cu. Kan nih Laimi zong mah cu kan si ko cu ta. Minthang deuh pau cu sahlawh si kan timh viar le. Dr. Van Bik, eh Dr. Van Bik kha maw mah le mah pei kan si cu. Oh, mah le mah maw nan rak si. Oh. Zeitin thla nan i sahlawh te ka pa hawi pa i a farva si kha ai ai sai maw. Min hei nung deuh pa le milar deuh pa. Ka pa hawi pa a farva hei ti ro. An sunpar ni si ve ko. An sunlawi ni si ciammam ve ko. Tuchun ka chim kha nu hna nan sunlawi cem ni cu van an neih ni si. Van an neih ni ahcun hmuh khan in duh khun hna. Cu tikah sawmmi vialte aho hmanh kut lawng in kan ra lo. Letphuaih te te kan van Paul nih ai fian tuk caah ka hngawng an ka tan zongah poi lo. Zeihmanh nih a ka hngak ti lo. Nunnak sui lu chin lawng tang cang ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucaah Paul nih zei a ti? Hi vialte hi kan lungthin ah i chiah in Khrih dawtnak nih cun zei he dah kan ṭhen khawh ti lai? Pamnak nih maw, teminnak nih maw, harnak nih maw, atu caan nih maw, hmailei caan nih maw, thil ṭihnung nih maw, zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Zei ruangah? Kannih cu Jesuh Khrih chungah kan um caah. Cu Jesuh Khrih chung i ummi hna caah cun Pathian dawtnak he a kan ṭhen khotu ding hi sermi thil dihlak ah zeihmanh a um lo. Ka duh tuk e. Na taksa hi thihnak nih ṭhen dih lai. Na taksa hi sifah tuk ruangah Pathian rian he zong i ṭhen khawh rih si. A ṭhen khawhmi cu taksa si. A ṭhen khawh bak ti lomi cu thlarau si. Zei ruangah Khrih chungah a thuh? Khrih chungah um caah Jesuh cu ni 40 le zan 40 rawl a ul i rawl ṭamnak nih a ṭhen hlei lo. Vailam ah an khen chih ṭihnak nih a ṭhen hlei lo. Mangṭam nih siseh, thihnak nih siseh, nunnak nih siseh, atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, a kan ṭhen khotu ding um lo. Zei ruangah kan ca i a thimi kha amah a si ti. Amah Pathian nih pei pakhatnak Cu Jesuh Khrih chung i kan comi vel he cun aho nih dah kan ṭhen khawh lai? Zei ruangah? Amah Pathian nih pei an sual lo a ti hna cu. Hallelujah. Ṭuan peng thang a sual lo a titu hi Pathian si. A pahnihnak a fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih khan a sual lo ti ti. Sual na tuah bakin zumtu kan sual bakin Satan nih taza kan suai. Pathian zohkhih sual man thihnak na ti le Tuan Peng Thang nih thawngṭha a chim cuahmah buin zu a din khi. Beer a din khi voi khat. Tuchun ka chim kha. Mah cu bak cun zeiti thiter. Zia piangthar nih sual voi khat kan tuah kan thi lo. Nawlpiaktu Jesuh kan nei. Kan ca a cimi kha amah, thihnak in a tho ṭhanmi zong amah. Pa Pathian vorhlei kam ah ṭhu in zeidah ai ken? Amah thisen theng te ai put i Pathian sinah a kan nawlpiaktu zong hi amah a si ti. Ka pa tunai ah Satan nih taza van cuaimi ṭuan peng thang a timi kha zoh hi zungzal a khamhnak ding caah a sual ngaithiamnak ding caah ka thisen ka thletmi kha na hmu maw ti. Cu ahcun Pathian nih keimah a ka zoh lo i a fapa Jesuh thisen a zoh ah khin ka cungah a lung a awi. Hallelujah! Satan taza cuai lengmang ti hlah. Ka fapa nih ṭuan peng thang caah zungzal a thisen thlet cang ti. A thlarau cu ahohmanh hrawh khawh ti lo dingin Khrih chungah ka thuh cang ti. A si le a taksa te ti. A taksa in sual a tuah caah zei ruangah dah a taksa cu na hrem lai lo? Thiang Thlarau nih Jesuh nih ka pa a tuh ning in zunter siang hlah. Thiang Thlarau in sual ka hngalhter lai ti. Zumtu kan caah cun sual hngalhtertu thlarau kan nei. Piangthar na si cang hi aw, na tuah awk a si ti ṭung lo tiah thlarau nih an van kal hngalhter bakin. Aho sual thlah piak hmanh kan hau lo. Na khuk nai bili thla na cammi kha van a phan. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun zei a ti? An sual lo a kan titu hi Pathian si. Pahnihnak sual a kan phaw lo tu an sual lo a titu hi Jesuh Khrih si. Kan ca a thimi amah, a tho ṭhanmi amah, nihin ka chungah a nungmi amah. Pa vorhlei kam ah ṭhu in amah thisen thengte i put in a ka nawlpiaktu zong amah ṭhiam. Ni donghnak ni i bia a kan ceihtu ding hi a sual lo a kan titu pa amah a si. Hallelujah! Ka hna hi a ngam tuk i. UPC nih bia an ceih la ti hi ka phang taktak. UPC nih ceih hna selaw Baptist an kan thlak dih. Baptist nih sual bia ceih sela UPC kan thlak dih. Zei bu hmanh an ceih lai lo. An sual lo a kan titu Jesuh si la. Mah cu kai fian tuk caah hin kan ca thimi amah a tho ṭhanmi amah Pathian vorlei kam ah ṭhu in amah thisen thengte i put in a nawltu amah nihin ah ka chungah a nungtu amah Thlarau in a ka cawnpiak zungzaltu amah ni donghnak i bia a ceihtu ding amah si ka Paul nih ai fian caah Khrih dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil vialte ah hin zeihmanh um ti lo. Zei ruangah a chungah kan um caah a si. Cu vialte a teitu hi kanmah kan si lo. A teitu hi Jesuh si. Sihmanhsehlaw Jesuh chung i kan um caah zei ti teitu nakin teitu chin kan si. Hi bia tluk i ka duh mim lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kannih cu teitu nakin teitu chin kan si. Thihnak teitu ho Jesuh. Jesuh chung in a um caah teitu chin a si. Hremnak a teitu ho Jesuh a chungah na um caah a teinak an hrawm. Chun cawnnak dawhnak bik ka chim kan biathla kawmnak a cang seh. HBC ah nan um i Zion he bawlung nan chuih. HBC kusa in minung 11 an chuih. Zion kusan 11 an chuih. HBC a chuihmi Pa Bawi nih a kawl le a kawltu kha Pa Bawi si. HBC nungak vialte zohtu vialte nih kan kawl. Na chuih ve ma? Nau lengmang. Bawlung tla zong na char lo. Zion lei nih an van chuih le kawl le Zion pau nih kan kawl e Zion kua Zion kua. HCBC nih nan van kawl ṭhan le nu pawl nih kan kawl kan kawl kan tei nan ti. Ṭha te tuak ahcun chim ngam phun si lo ti. Bawlung tla pakhat zong char lo. Cubui kan tei na ti khawh kha ziah nan ning a zah lo. Zak hlah e HBC a pei na um cu. HBC chungah na um caah HBC min in a chuihmi hlei khan an tei khan a tei si. A teitu taktak kha a chuihtu, nannih kha a teinak hrawmtu. Nan chuih ruang ah si lo, a chung i nan um caah. Paul nih ai fiang tuk le Khrih chung i ka um hnu ahcun hi vialte a teitu hi Khrih si ti. A chung i ka um caah teitu nakin teitu chin kan si. Cu Khrih chung i ummi hna caah cun Pathian dawtnak he hin zeihmanh nih an kan ṭhen kho ti lai lo. Hallelujah! Cu sunparnak te cu fiang law vulei na nun hi hnangam tein hmang law vulei na nun hi lunglawm tein hmang law van lei khi i ruahchan law vancung ah ṭuan man laksawng hmuh i tim ve. Kan hawipa nih sia peng ah vancung ṭuan man laksawng cu na chim kan hmu lai lo ti zia ka ti le van kainak ticket te cu kan nei ve le mithiang an van law la le an van kan cawi bak la le vancung mi nih kutka han an rak kan check la le an kan sik la ti zeihmanh vawlei kan ṭuan lo caah hin zeihmanh na ṭuan lo maw an kan sik la le laksawng lak cu chim hlah mi laksawng lak paoh khan kut kan beng la ti kanmah lak um ve lai lo ti vancung mi nih kan sik an kan sik la le lut an kan ti te la ti a luhnak permit te cu kan nei ve le lut an kan ti la le kan hawipa nih ah an kan sik zong a poi lo cu kan va luh khawh a za ko cu ti le um ziar ah mai kal hna nai thon sual pa le an chuih te la cu ti Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio usih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Bawipa nih kan cham lai. Hmai ah chiahcia laksawng ṭha kha a rauh hlan ah kan hmuh lai. Lungvar innkhar an hon tikah van inn chungah kan lut lai. Cucu zumtu hna nih an rak i ruahchanmi si. Kannih zong nih kan i ruahchanmi si seh law. Vulei ah hin na ṭuanmi vialte hi pakhat hmanh a lak si lai lo. Jesuh nih nan zulhmi pa hi tuan ah ka pa sunparnak he vancung in ka ra lai i mikip kha an ṭuan man cia laksawng ka pek te hna lai. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Dawtu kan Pathian, kan cungah na ṭhatnak vel, na dawtnak, na zaangfahnak pakhat hnu pakhat kan ruah ṭhan tikah na sinah lawmnak bia chim lo kan um kho lo. Kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat siseh. Mifim mithiam mi hna sinah na thuhkanhmi na biathli cu na khamhnak cu sifak santlai lo te te le mihrut mi hna sinah nai phuan caah na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, a lakte in na kan tuahpiakmi khamhnak a tingcotu kan si caah na min thiang kan in thangṭhat ṭhan. Zarhkhat chung kan theihmi na bia nih lawmhnak kan pe hram selaw. Tuzan thawk in minung aw dai lai i sihmanhsehlaw minung lungthin nun ram ah Thiang Thlarau in dai loin bia na chim zungzal lai caah na min thiang kan in thangṭhat. Harnak kan ton caan ah maw, ngaihchiatnak kan ton caan ah maw, kan theihmi na bia hi a thar in kan theihter ṭhan law, thazaang thar kan pe tuah cang hram ko seh. Tutan ah dawtu kan Pathian pumpak cio an inn ah kal in thla ka campiak kho hna lo. Hika hmun in ka aunak aw ka theihpiak hram ko. Dam lomi vialte hna an caah thla ka cam. Kan dam lo tiah kan chim tawnnak kan ka hin Pathian thawngin kan dam cang ti chimnak na kan pek lai caah na min thiang kan in thangṭhat. Taksa leiba neimi hna caah thla ka cam. Thong ni le 19 hi taksa leiba an i cham khawh kum ah cang hram ko seh. fa nei kho lomi vialte hna na min in thluachuahnak ka halpiak hna. Dawtu kan Pathian, Salm caṭialtu nih cun a bia kha an lakah a thlah hnawh i an zawtnak kha na damter i thlan chungin a khamh hna na ti bantukin damlomi vialte hna sinah na bia thlah hnawh hna law an dam lonak in damnak hmu hna seh law hi an damnak thawngin na ṭhatnak an rel i na dawtnak tingco an si khawh nakhnga ding ca zongah thla ka cam ṭhan. Kan fale fimnak a cawngmi vialte an caah thla ka cam i fimnak an cawnnak ah taksa an ṭhan tikah thlarau fimnak an ṭhanter hna in hmailei a nu le pa caah lunglawmhnak phurtu thluachuahnak phurtu an si khawh nakhnga fimnak thluachuah kan halpiak hna. HBC Khrihfabu ca zongah thla kan cam i hruaitu ding an a thimmi vialte hna hruai khawhnak thlarau fimnak pe ko hna. Taksa damnak pe ko hna. Hi Khrihfabu chung hrimhrim hin na mi hman an chuah khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Na sunparnak a langhtertu Khrihfabu si hram ko hna seh. Dawtu kan Pathian, kan hal duhmi vialte he kan hal hlan in na theih i kan hal thiam ruangah a kan petu na si lo, kan herh zia hngalh caah na kan pe tawntu na si. Tlamtling lo ngai kan aunak aw zong thlaw na kan chuah lai ti kan zumh caah kan i lawm. Na bia ruangah kan i tong, na bia ruangah kan i ṭhen ṭhan lai. Nangmah remtinak si ahcun hmailei a ton ṭhannak caan ṭha zong kan serpiak ṭhan ko. Tutan ah a thawngṭha ai hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin khamh kan si khawh nakhnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak le nunnak tiang liam in kan khamhtu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le biatak chungah kan hruai i van sunparnak kong a kan hngalhtertu Thiang Thlarau umpi nak cu tuzan a thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin kan Bawipa Jesuh Khrih tlam a tlingmi thlarau pum in kan ton ṭhan hlan tiang dong ti loin hmun camcin ko seh.